ae tapa ipu o le taeao ula e patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ina ua molimoli mai lo outou soifua i le lagi e mama ma le soifua matagofie i lenei taeao. Aua o lea ua tau mai lelei le igoa ipu a le uluai alii, ina ua savini faapunaomanu tu le taeao alii, ua fetaiai ma uso le igoa ipu a Tauiliili. Ua faatuuta nei le saena ma ua tau ai o le lapega. Ua mua atu, mua mai, ua tini le uto, tau le ai pei o le fai vaivai. I le susu o lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi, lau susuga i le Failautusi Aoao Ekalesia Soofaatasi a Samoa, lau susuga Maauga Motu. Le afifio mai o tatou paaga o le UNFPA, ia faapea foi ma le Malo o Ausetalia e ui ina le o faatasi mai i lenei taeao. Le afifio o Faamasino filifilia mo lenei faafinauga, le mamalu i sui o tupulaga talavou ma a outou lagolago i lenei taeao. O ou paia maualuga ma ou mamalu, o ou sa ma ou faiga, o le a le oo i ai se leo, aua o Samoa ua uma ona tofi. Ina ne i sasi se tala, ona avea lea ma lape o le tautalaga. Tau lava ina ia ina mautu le vaiavea ma le lauti le putea, e pei o le upu i le vaifanua o le, vai, o le Vimoto. Ua fana le ū i le vateatea, ma e le mafai ona lanu i sau upu o outou paia ma o outou sa le avea. Ia nuunuu atu ia faatini o tausala, ou paia ma ou mamalu. Ae o le a avea ia le leo faatauvaa e fai ma fofoga taumomoli o le Faalapotopotoga nei, e matou te ofo alofa atu ai ma matou faatalofa atu i lo outou afifio mai i lenei taeao matagofie. Talofa, talofa, talofa lava. Afifio maia, maliu mai, susu mai. Ua maualuga le aso ona o lo outou faatasi mai. Faapito augafa se faatalofa i sui o tupulaga talavou ma faalapotopotoga e valu o le a tausinio i lenei polokalame. I lenei taeao matagofie. Talofa, talofa, talofa lava. Afifio maia, maliu mai, susu mai. Ua maualuga le aso ona o lo outou faatasi mai. Faapito augafa se faatalofa i sui o tupulaga talavou ma faalapotopotoga e valu o le a tausinio i lenei polokalame. Malo le tau, malo le tulituliloa. O lenei aso ma lona faamoemoe, sa tatou lafoai le faapolo ma se faatagi i le Tapaau i le Lagi. Pe se a lona finagalo, ae alofa mai ma talia latou, la tatou faautugatagi. Ae peitai, sa taumate le ete, pe tua ma ni a, pe a fua i le silafaga a le Atua iā tatou amio. Ae faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei, o lea ua taoto peau o le, o le sami, ma ua moegase foi le matamatagi. O ai na ilu o le a tatou fesilafai i luma o le nuu ae le o tua o le nuu? O ai na manatu o le a e saasaa i maa o malie ma tatou oaoa i faleseu? O le ala lea ua alagatatau ai ma onomea ona se i o tatou momoli muamua lapalapa o Malo e faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua. E ia te au le ava tele ma le faaaloalo ou te valaau atu ai i lau susuga Maauga Motu, o le Failautusi Aoao Ekalesia Soofaatasi i Samoa, se i taitaia i tatou i se tatalo. Lau susuga faafeagaiga. Faafetai i lau Afioga Lealaiauloto mo le saunoaga faafeiloai i le paia ma le mamalu ua aofia nei, ia po o le aiga foi o le Atua i lenei taeao. Ae o le a tatou tapuai atu i le Atua si o tatou tatalo. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani sili, matou te muai faatogamamate i le papatisoga ma le faapaia mai o lou afio i o matou loto uma nei. Ia matou o atu i lau afio i le agaga ma le loto maualalo, e iu ai mea uma i le viiga o lou Suafa, o Iesu Keriso ua ala ai la matou tatalo. Amene. Ae a pe a tatou pese mai le fuaiupu muamua o le pese lea la ua toina atu. Aso na olioli nei, lou loto ia Iesu, ua ia faaola ia te au ola, u le pese fou, ou pesepese anuia o le la, lou agaga, lou agaga, o Iesu e, e Iesu e o le faaola mai, ua ou olioli ai. O se tatalo puupuu e amata foi sina upu puupuu ou te faitauina mai le Tusi Paia mo le autu o le aso lenei, leaga e feauga lelei ma lo tatou faamoemoe. O le Tusi Faitau mo lenei aso o lo o i le Tusi o Galuega i le mataupu e 27, ou te faitauina ni nai fuaiupu se lua. Ua manatu le auvaa e sosola ese i le vaa, a ua fai atu Paulo i le taitai o le toaselau ma tagata tau, Afai e le tumau i latou na i le vaa, e le faaolaina o i latou. Ua aioi atu foi Paulo, o le 14 lenei o aso, ua outou faatalitali ai ma le lē manatunatu lava i mea e ai. O le mea lea ou te aioi atu ai, ina ia outou aai. O le autu o le aso lenei, sauni le auvaa. Sauni le auvaa. Ia, o upu masani nei pe afai o se faamoemoega faaleagaga pe faaletino, aemaise o le aso o le faamoemoe faaleagaga. E masani lava la i upu a taitai ona faapea, tatou auvaa potopoto alii, tuufaatasi o tatou loto i le agaga o le Atua, tatou te manuia ai. Le agaga tonu lava lena e lea ia Paulo. A o folau le vaa i le taimi e fa, o la e o agai i Roma. Taimi sili lea ona afatia ai faigamalaga, lea e folau ai sa o Paulo ma le auvaa lea, e 256 tagata i luga o le vaa. A o le vaai a tagata, aemaise le toatele, e le sao le latou faigamalaga. Ia na iu lava ina fai le tonu a Lauia o le a tau ai i lalo taula e taula ai, ae fai atu Paulo, o le tagata e le pipii i le vaa, aua o le a tau feosoi i tulula laiti foi na e sosola ese ai. Aemaise o Paulo lea e noanoatia ona vae, ma le toaselau o tagata ia e noanoatia o pagota lea i luga o le vaa lea. O tagata e ave i Roma e faataunuu ai o latou faamasinoga. Ia o Paulo, o le tagata o le Atua, la e folau ma le agaga o le Atua. Ona fai atu loa lea o Paulo i le aualii ia fitafita ma le autau, ia atonu foi ma le kapiteni e ona le vaa, o le tagata i lalo o le tulula lea, e le toe foi mai, maumau lona ola. Ae sili pe a tatou tumau pea, aua ua iloa e Paulo i le faaaliga, e leai se tasi o le auvaa e afaina le ola. Ia ona faalogo loa lea, ua auvaa potopoto le aualii, faafetai ua latou talia le talosaga faaleagaga a Paulo. Omai loa i luga, toe potopoto. Toe fai atu loa Paulo, ua ou vaavaai atu, ua 14 aso e leai se isi o outou o aai i le palaai. 14 aso na o le vaavaai i le galu ma le tau malepe o le vaa, a ua le ai ma le tagata. Fai atu Paulo, O alii, tatou aai, aai. Potopoto lelei o latou loto, talia le fautuaga, aai faatasi. Ia ona uma lea lena, e toe fua atu, malama ifo le taeao, ua vaai atu i le faga oneone, ua mautu lo latou vaa, o lona uiga ua sao, ua sao. Ia ona faapena lea ona e oo atu i le faga oneone ae toe fai le tonu a le aufitafita, fasioti tagata ia pagota ai ma Paulo, na o Paulo e faasaoina. Fai foi le fautuaga faaleagaga a Paulo, O alii, aua ne i pai se isi o outou i le ola o nei tagata. Afai ua outou faasaoina lou ola, ia faapena foi i tagata ia e noanoatia e pei o au, na latou usitai foi. O le agaga moni lea e fia tulituliloa, o le auvaa ua matua tapena e lenei tagata o Paulo, ae le o se tagata o le auvaa. O le tagata e ese mai o le, o le pagota. O le tagata ua fai mai ua solitulafono ae leai se agasala. Pei uma o Iesu le tama lea i le taimi lea. O la e faalogologo Paulo po o a tonu a tagata faalelalolagi lea latou te malaga faatasi. Se i tuu i ai le feau faaleagaga ma le meaai faaleagaga e aai ai ma feinu ai nei tagata. O le ala sao lena o nei tagata ma faaauau atu lava le faigamalaga seia taunuu i Roma i le mea na manao ai Paulo. O le tatou potopotoga i lenei taeao, o le tatou finauga lea ou te vaavaai atu i ai, o se matua mataupu taua tele lava. E le gata ia i tatou lea o le a tatou finau, ae o lo tatou atunuu la e faatali mai. Tasi lenei issue matua sili ona ogaoga ona faigata ona fofo i le vaitaimi lenei. Ia lea ua afifio mai afioga i Faamasino, aemaise foi o le afioga i le Tamaitai Pule ma le Matagaluega nei, ia ma tatou uma, tatou velo aso, tuu faatasi o tatou loto o le auvaa e tasi, tatou tatalo filemu i le agaga o le Atua, na te fesoasoani mai i lo tatou tatou taumafai atu ina ia foia lenei faafitauli mai e tatou tupulaga faiae. Ia ia manuia le tatou folauga i lenei aso, ma ia faatasi mai le agaga na te faamanuia i finauga o le a tatou faatinoina, ma iu ai i se tatou faaiuga lelei. Tatou tatalo. O lau lava Afio Iesu Keriso o le Faamasino Sili, o le Faamasino na te aumaia le amiotonu atoatoa. Faatasi maia i le mafutaga a lau fanau i lenei taeao. Matou te o atu aua ne i ese se lagona o se tasi, a ia tuufaatasi o matou loto e ui ina matou finau eseese, ae tasi lava lo matou taunuuga ma le faanaunauga, o se iuga mai lau afio mo i matou. Matou te taape mai matou ae totoina, aua foi le Tamaitai Pule ma le Matagaluega ina ia faaauauina mo alo ma fanau o Samoa. Faamanuia mai i matou uma taitoatasi i lenei aso. Faamagalo foi matou i mea ua le atoatoa ona matou faatino. Ia o le a matou tatalo i le ala i le Suafa o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola. Tumau i o matou luga ma lava le manuia o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga sa nei e faavavau. Amene. Ia, o lea ua maea sauila, ua tea foi i lagi le tatou ia le fetu taimatagi, aua le Atua ma Lana pule faasoifua. Lea ua tatou tepa ai i taumeasina ma taga'i matagofie ona o le alofa faamaoni o le Atua Soifua. Momoli atu le faafetai tele i lau Susuga Maauga mo upu faalaeiau, avea lea ma taiala aua le faamoemoe o le fanau i lenei 3 aso o le a tatou galulue ai. Ia, tau ina ia alofagia pea e le Atua lau susuga ma le faletua ma le nofo a alo i le nofo faafalelemau ai ona o lana feau talai. Ia, ae o se meaalofa faatauvaa lea ua saunia e le aufaipolokalame e utu ai lou sa ma taumafa ai sau kofi. Ae toaga e fai pea ia tele ni paulo nei faalapotopotoga. Tusa ai ma le tatou polokalame, o le vaega o le a sosoo ai, o le saunoaga autu po o le lauga aami. O le a fofogaina lea e le Tofa Tuliau Sarah Faletoese Sua. O le Tofa Tuliau, o ia lea ua avea nei ma pule lagolago se tasi o lala o Malo Aufaatasi ua taua o le UNFPA. Ma o latou foi ia o lea o lo o lagolagoina se isi vaega o le tatou polokalame i nei 3 aso. E le gata la i Samoa nei, ae i ai isi ma isi, ae o lo o aofia i lalo o lana puleaga malosi nisi o atunuu o le Pasefika e i ai le Atu Kuki, o Niue ma Tokelau. O se tulaga mitamita tele lea.